Katrín Jakobsdóttir tekur forystuna í nýjum þjóðarpúlsi Gallup og Halla Tómasdóttir heldur áfram að bæta við sig. Þeim fækkar sem hafa ekki gert upp hugsin. Aðgerðir ríkisstjórnarinnar fyrir Grindvíkinga og grindvísk fyrirtæki verða framlengdar og stuðningur við fyrirtæki verður aukinn. Nýjar aðgerðir voru kynntar á blaðamannafundi í dag. 9000 Úkraínumenn hafa flúið heimili sín í Kharkiv héraði undan árásum Rússa undanfarna viku. Rússar hafa hertekið 12 bæi og þorp. Umdeilt undanþágulyf virkar best við ungbarnakveisu. Þetta kemur fram í nýrri íslenskri rannsókn. 1000 börn þjást af ungbarnakveisu á Íslandi árlega, en hún hefur lítið sem ekkert verið rannsökuð. Að vera fallegur, góður, kurteis og mannelskur eru meðal kosta sem heimilisfólk á hjúkrunarheimilinu Eir telur mikilvæga í fari forseta. Þar voru greitt atkvæði utan kjörfundar í dag. Gott kvöld. Halla Tómasdóttir hefur nærri fjórfaldað fylgi sitt á síðustu vikum samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup fyrir komandi forsetakosningar. Lítill munur mælist á þremur efstu frambjóðendunum. Könnunin var gerð dagana 10. til 16. maí og hefur staðan breyst lítillega frá síðasta þjóðarpúlsi. Katrín Jakobsdóttir mælist nú með mest fylgi. Nærri 23% myndu kjósa hana ef gengið til kosninga í dag. Bæði hún og Halla Hrund Logadóttir sem mælist með 21% fylgi missa nokkur prósentustig milli kannana. Baldur Þóralsson stendur nokkurn veginn í stað og fengi 19% atkvæða. Gallup segir munin á fylgi þeirra þriggja ekki vera tölfræðilega marktækan. Halla Tómasdóttir heldur áfram að bæta við sig fylgi. Fyrir hálfum mánuði meldist hún með 4% fylgi, í síðustu viku var það 11% og nú það 15%. 11% segist alltaf kjósa Jón Gnarr og 6% Arnar Þór Jónsson. Fylgið þeirra hefur lítið breyst. 1% myndi kjósa Steinunni Ólínu Þorsteinsdóttur, aðrir frambjóðendur fengju minna en það. Aðeins 5% þáttakenda í könnuninni höfðu ekki gert upp hugsin, helmingi færri en í síðustu viku. Nánar má lesa könnunina á ruv.is. Húsnæðisstyrkur við Grindvíkinga og styrkir til grindvískra fyrirtækja verða framlengdir og fyrirtæki fá meiri stuðning en áður. Þetta á meðal aðgerða sem ráðherrar kynntu í dag. Stóra stuðningsaðgerðir verða ekki dregnar eftir hatti og róið sé öllum árum að því að vinna þær hratt. Forsætisráðherra, fjármálaráðherra og matvælaráðherra kynntu aðgerðirnar á blaðamannafundi í dag. Sértækur húsnæðisstuðningur fyrir Grindvíkinga verður framlengdur til áramóta. Launastuðningur verður framlengdur til 31. ágúst. Breytingar verða gerðar á rekstrastuðningi við fyrirtæki sem verða ríflegri. Gert ráð fyrir að svokallaðir viðspyrnustyrkir nemi 600.000 krónum á mánuði fyrir alltaf 10 stöðugildi, alltaf 6 miljónum á mánuði. Stuðningurinn verður veittur frá júlí fram í desember. Þá geta rekstrarhæf fyrirtæki í Grindavík einnig sótt stuðningslán með ríkisábyrgð til að byggja rekstur upp að nýju. Tilstendur að stofna afurðasjóð Grindavíkur til að tryggja hráefni og afurðir fyrirtækja í Grindavík fyrir tjóni vegna náttúruvár. Ríkisstjórnin á eftir að leggja tillögurnar fyrir Alþingi til samþykkis. Það eru auðvitað kannski ákveðið vonbrigði fyrir atvinnulífið að það ekki hægt að kaupa húsnæði, atvinnuhúsnæði í Grindavík að það en heildina litið þá er vel gert hérna. Þegar það sem kynnt var í dag með talið umfang aðgerða ríkisins vegna Grindavíkur farið að nálgast 100 milljarða. Við höfum hingað til geta gert og sýnt fram á það að þetta getum við gert án þess að það hafi áhrif á svona afkomu spá ríkisins. Við reynum að bregðast í samræmi við aðstæður með sanngjörnum hætti og með þeim hætti sem við teljum að hægt sé að verja með skattfé og úr almannasjóðum til þess að standa með rekstraraðalum. Hvernig á að fjármagna þetta? Já, við höfum verið að fjármagna aðgerðirnar hinga til í gegnum fjáraukalög og þetta mun upp að einhverju marki auka skuldsetningu ríkissjóðs. En við ráðum vel við það sem samfélag að gera það sem við erum að gera núna. Við finnum alveg fyrir því. Þetta tekur á og þetta getur haft áhrif á aðra forgangsröðun hjá okkur. En það bara einfaldlega rétt að gera það sem við erum að gera. Þegar spurt verða allir sáttir og ánægðir, nei, örugglega ekki. En við erum að gera mjög mikið.
Auknar líkur eru á nýju kvikuhlaupi og eldgosi á Reykjanesskaga á næstu dögum að mati vísindamanna á veðurstofunni. Líklegast að fara að gjósa á milli Sýlingarfells og Stóra Skógfells eins og síðast eða sunnan við Hagafell eins og í janúar. Heildarmagn kviku í kvikuhólfinu undir Svartsengi hefur aldrei verið meira frá því fyrir 10. nóvember þegar Grindavíkurbær var rýmdur. 50 skjálftar mældust í kringum kvikuganginn í gær, flestir undir 1 að stærð. Talið að fyrirværi og eldgósi gæti orðið mjög stuttur. Yfirmaður herafla NATO í Evrópu segir að rússneski herinn hafi hvorki mannafla né getu til stór átaka í borginni Kharkiv í Úkraínu. Pútín Rússlandsforseti sagði í Kína heimsóksinn í dag að rússar hefðu engin áform að ná borginni á sitt vald. Linnulausar árásir rússa undanfarna daga hafa neitt íbúa margra þorpa að leggja á flótta. If the war escalates in the northern part of Kharkiv region in Ukraine, families are forced to flee, leaving behind their belongings and livelihoods. Í morgun héldu árásirnar áfram að minnsta kosti 2 eru látnir og á annan tug særðir eftir árás á þorp norðaustan við Kharkiv. 4 hinna særðu eru í lífshættu. Pútín Rússlandsforseti segir að Rússa séu hefnað fyrir árásir Úkraínumanna á þorp og bæi við landamærin. Yfir hersöðingi NATO í Evrópu dregur í efa getu Rússa að leggja til atlögu við Kharkiv. The Russians don't have the numbers necessary to do a strategic breakthrough. We don't believe, more to the point, they don't have the skill and the capability to do it, to operate at the scale necessary to exploit any breakthrough to strategic advantage. Pútín ítrekaði á fundi sínu með kínverskum leiðtogum að rússar myndu ekki taka þátt í fyrirhuguðum friðarviðræðum í Sviss í næsta mánuði. Теперь, значит, запищали, давайте там срочно конференцию. Пожалуйста. Россия будет участвовать. Мы готовы участвовать в мирных переговорах. Но мы вас не приглашаем. Ну вот те кино, здрасте, приехали. И Россия обвиняет в том, что мы не хотим принимать участие. Так нас не приглашают. Sendiherra Úkraínu hjá Sameinuðum þjóðunum sagði öryggisráðinu í gær að frá því í lok febrúar hefðu rússar gert 388 árásir á rúmlega 130 orkumannvirki. In total, the Office for the High Commissioner for Human Rights, OHCHR, recorded more than 700 civilian casualties across Ukraine in April. Skipstjóri og stýrimaður flutningaskipsins London, sem talið að hafi siglt á strandveiðibátinn Höttu, voru í dag úrskurðaðir í 4 vikna farbann. Mennirnir eru báðir rússneskir. Úlfar Lúðvíksson, lögreglustjóri á Suðurnesjum, sagði í samtali við fréttastofuna að rannsókn málsins héldi nú áfram. Flutningaskipið sigldi á strandveiðibátinn úti fyrir Garðskaga í fyrrinótt með þeim afleiðingum að bátnum kvoldi og skipverjinn, sem var einn um borð, bjargaði snemmlega um borð í annan strandveiðibát. Útgerð flutningaskipsins sendi nýjan skipstjóra með flugi til Íslands í morgun og var skipinu siglt frá Vestmannaeyjum í dag áleiðis til Rotterdam í Hollandi. Umdeilt undanþágulyf virðist vera áhrifaríkasta meðferðin við ungbarnakveisu samkvæmt nýrri íslenskri rannsókn. Barnalæknir segir mikilvægt að efla fræðslu fyrir foreldra. Talið að árlega þjást 1000 íslensk kornabörn af ungbarna kveisu. Ekki ljóst hvað orsakar kveisu og engin viðurkennd meðferð til. Kveisa ekki hættuleg og gengur yfir, en eitt víst hún hefur mikil áhrif á litla líkama og geðheilsu foreldra. Ungbarna kveisa ástand þar sem börnin gráta stjórnlaust og mjög sárt, klukkutímum saman, jafnvel, og á hverjum degi, jafnvel, Og svo það þannig að það virðist endurtaka sig dag eftir dag og alltaf á sama tíma sólarhringsins. Í vor var í fyrsta sinn gerð rannsókn meðal foreldra kveisubarna hvaða meðferðir börnin hafi fengið og hvernig þær virkuðu. Já, það kom í ljós að ákveðin lyfjameðferð virðist virka mjög vel og kannski svona 75% tilfella. Og hún virkar strax. Hér á landi hefur undanþágulyfið DC-klofrin hydrochlorid verið notað til meðferðar við ungbarna kveisu í að verða 40 ár. Notkun þess hefur verið nokkuð umdeild en lyfið aðeins á markað í 3 löndum. Þeir barnalæknar sem ávísa því bera persónlega ábyrgð á lyfinu og þeir telja notkunin að vera örugga og góða leið til að láta börnunum líða betur. Gestur Pálsson og Jón Kristjánsson komu með þetta lyf með sér úr Sérnámi frá Svíþjóð 1980 þannig að búið að nota þetta mjög lengi og það samrýmist alveg þeirri niðurstöðum sem við fengum úr rannsóknum. Þetta virðist virka vel.
Viðar segir skorta úrræði og skilning á ungbarnakveisu og að styðja þurfi betur við foreldra. Já, líðan foreldra er eðulega mjög slæm og fólki líður mjög illa, það er algjörlega ósofið og þetta kallar fram veikleikans og kvíð og þunglindi, ekki síst ef það er til staðar og getur bara orðið mjög alvarlegt ástand. Þannig að það er mikilvægt að bregðast við og reyna að hjálpa þessu fólki. Hópur sérfræðinga frá Öryggis- og Samvinnustofnun Evrópu leittur af Ingibjörgu Sólrúnu Gísladóttur, fyrrverandi utanríkisráðherra, á að leggja mat á undirbúning og framkvæmd kosninga til Evrópuþingsins sem fara fram eftir 3 vikur. Verkefni var kynnt í Brussel í morgun. Kosningarnar til Evrópuþingsins eru haldnar í öllum 27 aðildarríkjum Evrópusambandsins. Það eru meir en 400 milljón manns á kjörskrá. Það verður kosið dagana 7. til 9. júní og Ingibjörg segir að það sé ekki vinnandi vegur að halda uppi hefðbundnu kosningaeftirliti eins og gert þegar fylgst með kosningum í einu einstöku ríki. Jú, þetta er mjög ólíkt vegna þess að venjulega erum við að fylgjast með kosningum í einu tilteknu ríki en núna erum við í raunin að fylgjast með kosningum í 27 mismunandi ríkjum og það sem meira er að löggjöfin sem að nær yfir kosningarnar er mismunandi á milli þessara 27 ríkja þannig að þetta er talsvert flókið og öðruvísi enda köllum við þetta ekki eftirlit, við köllum þetta mat, við erum að meta kosningarnar en ekki af eftirlitinu. Ingibjörg var áður yfirmaður þeirrar deildar Öryggis- og Samvinnustofnunar Evrópu sem hefur eftirlit með kosningum og hefur síðan þá leitt svona sendinefndir til nokkurra ríkja, síðast til Slóvakíu í fyrra. En kosningarnar til Evrópuþingsins eru af öðrum toga og af allt öðrum skala. Já, þetta er náttúrulega mjög þróuð aðferðafræði sem að ÖSE notar. Hún hefur verið notuð í 400 mismunandi kosningum og það eru auðvitað komið svona ákveðin reynsla á það, hvaða er sem að gefur manni ákveðna vísbendingar hvernig hlutirnir eru. Þannig að aðferðafræðin á að tryggja það að við fáum nokkuð gott yfirlit, en það eru auðvitað alltaf bara svona almennt mat. Ásmundur Einar Daðason, ráðherra mennta og barnamála, segir ráðuneytið ekki ætla að boða sameiningar framhaldsskóla að nýju. Hvorki á Akureyri né annars staðar á landinu, þráttur er að forsvarsmenn framhaldsskóla hafi nýverið lýst áhyggjum á fjárskorti. Hann segir að ráðuneytið myndi þó styðja við sameiningaráform ef beiðni slíkt kæmi frá skólameisturum. Ráðherra var með til skoðunar og síðasta árið að sameina 8 framhaldsskóla á landinu, meðal annars í hagræðingarskyni. Þessar hugmyndir mættu mikilli andstöðu og lokum var fallið frá þeim. Við höfum algjörlega ýtt öllum sameiningum til hliðar. Það er alveg ljóst að við ætluðum okkur að leggja á stað í ákveðna vegferð með það að markmiði að skólarnir allt í kringum landið, ekki eingöngu hér á Akureyri, heldur allstaðar, gætu fengið aukinn slagkraft til þess að mæta áskorunum sem framhaldsskólakerfi stendur frammi fyrir. Því var nú ekki tekið neitt sérstaklega vel, svo ekki sé fastar orði kveðið, en hvetjum skólana hins vegar til þess að vera í samstarfi og samtali næstu skref, en það mun ekki. Eitt mikilvægasta hlutverk forseta Íslands er að vera öryggisventill þegar ríkjandi stjórnvöld fara gegn þjóðarvilja. Þetta segir Helga Þórisdóttir forsetaframbjóðandi í forystusætinu sem hefst að loknum fréttum. Sjálf segist Helga hafa gegnt þessu hlutverki sem forstjóri persónuverndar. Hún hafi þurft að taka slægin í þágu almennings gegn ráðamönnum og áhrifamiklum fyrirtækjum og fyrir vikið þurft að taka harða slægi og jafnvel fengið bágt fyrir frá sitjandi ráðherrum. Af því að fólk er einmitt tíðrætt þú veist, hvað er öryggisventill þegar við ræðum forseta og einmitt hvað er öryggisventill þegar maður ræðir það að fara að lögum í litlu samfélagi. Og trúðu mér, ég held að það sé stundum auðveldara að líta framhjá einhverju, heldur en einmitt að hafa þor og dug til þess að fara að gildandi lögum. Og það höfum við gert hjá persónuvernd, við höfum farið að lögum og það hafa ekki allir verið sáttir við það. Ég meira þess að verið aðyrt af ráðherrum í ríkisstjórn landsins og af sterkum öðrum öflum. Meira af forsetakosningunum því utan kjörfundar atkvæðagreiðsla fyrir forsetakosningarnar er í fullum gangi allt land og erlendis. Á hjúkrunarheimilinu Eir safnaðist fólk í raðir í dag á leið í kjörklefa. Ég er komin til að taka þátt í forsetakosningunum og kjósa minn forseta. Sigrún og sambýlisfólk hennar á Eir mætti samviskusamlega á kjörstað í dag, sem ennur reyndar bara á fyrstu hæð hússins og því stutt að fara. Þessa dagana fer atkvæðagreiðsla fram á heilbrigðisstofnunum, öldrunarheimilum, heimilum fyrir fatlað fólk og í fangelsum. Síðdegis í dag höfðu rúmlega 5.500 manns greitt atkvæði utan kjörfundar, bæði hérlendis og erlendis. En heimilisfólk á Eir var misspennt fyrir kosningum.
Ég er nú orðin það gömul og ég hef gengið svo oft til kosninga. Þetta er bara orðið hverstast hjá mér. 100 ára kona, það er að segja kjörkvöðin. Hverju svona leitar þú helst eftir í fari forseta Íslands? Ég bara velgefin maður kurteis og góða framkomið við allar. Mér finnst margir frambærilegir en samt á ég ekkit erfitt með að gera upp minn hug. En þú ert alveg ákveðin? Ég er alveg ákveðin. Og svo voru aðrir sem voru ekki eins vissir hvern þetta kjósa. Ætlar þú bara að gera endanlega upp hugðin inn í kjörklefa eða? Bara hver er fallegastur? Er það ekki sniðugast? Og sko talandi það, hverju sækist þú eftir í fari forseta? Er það bara fegurðin eða er það eitthvað fleira? Ég gæði líka, að dræpan ekki verið góður og mann elskur. Þá er hann komin með allt sem á þar. Ræfilsturkan. Mikil uppbygging er í kortunum á Hauganesi við Eyjafjörð þar sem stendur til að opna baðaðstöðu, hótel og frístundahús á næstu árum. Sveitarstjóri segir áformin mikla lyftistöng fyrir samfélagið. Það var hátíðleg athöfni í Sandvíkurfjöru þegar sveitarstjóri Dalvíkurbyggðar og eigendur Ektabaða EHF undirrituðu viljayfirlýsingu byggingu ferðaþjónustu byggðar á Hauganesi. Þar hefur fyrirtækið rekið lítinn baðstað í 8 ár og aðsóknin aukist ár frá ári. Byrja með bara einum potti hérna. Það var eina sem var í fjörunni og hélt að það myndi duga. En í dag eru pottarnir orðnir fjórir, en ásýnd fjörunar á eftir að gjör breytast með nýjum fjöruböðum. Á næstu 3 mánuðum verða samningar við sveitarfélagið kláraðir, en báðir aðilar eru bjartsýnir að sú samvinna gangi áfram vel. Ég held að sé bara mjög svo tímabært að byggja upp í kringum þetta og gera það vel. Og þeir eru með mjög flott áform varðandi þá uppbyggingu. Við stöndum í raun og veru núna þar sem að böðin koma. Þau koma hérna í framhaldi af sem sagt, pottunum sem eru nú fyrir og verða opnir á meðan við erum í framkvæmdunum. Í brekkunni ofan við fjöruna rís 40 herbergja hótel á næstu 5 árum auk 30 sumarhúsa og afþreyingarsvæðis. Á Hauganesi búa aðeins 100 manns en eigendurnir telja þá flesta fylgjandi framkvæmdunum. Ég hef hérna sagt að þetta sé eina sandfjaran sem snýr á móti suðri og það er ekki búið að reka það onni minn eitt hérna En einu ráði, þannig ég held áfram að halda því fram. Í dag fagna frændur okkar norðmenn þjóðhátíðar degi sínum og því er ekki úr vegi að líta austur haf. Því framtíðar fjárbóndi í Norri segir allar áhyggjur hverfa á braut þegar hún er í fjárhúsunum. Hún er aðeins 16 ára en hefur tekið við yfirumsjón með sauðburði af ömmu sín. Velkommen til Ísjón og velkommen til gamlegjara. Og til Sáune og til Eline og til Besto. Hun gått ifra jordmor når hun var 20 år til overjordmor nå. Så nå bestemmer hun alt. Bare slapp av du, Besto. Dette fikser jeg, sier hun. Jeg har alltid drømt om å ta over her, så da håper jeg at jeg kan det, egentlig. Hvorfor har du alltid drømt om det, da? Jeg glemmer på en måte alle problemene mine når jeg er i fjøsen, og jeg blir glad og føler meg fri. Og jeg bare elsker dyrelivet her. Hun leser dyra så godt, nesten så inn i hovet på dem. Jeg elsker dette her, så jeg ser ikke på det som travelt akkurat. Så jeg koser meg veldig i fjøsen, og det er liksom det første jeg kommer med å bytte ut i fjøsen. Hvor mye tid tilbringer du her nå for tida da? Egentlig hele tiden når jeg ikke er på skolen. Døgnet rundt, egentlig. Jeg liker denne tiden veldig godt, da, på grunn av at jeg føler at det skaper et nytt liv, og det er tegn på våren og at sommeren kommer. Og når vi får slippe det ut på beiten og ser hvor det koser seg og leker seg, grønt grass og sånn, det er bare en helt fantastisk følelse og et fantastisk syn å se. Þá skulum við heyra hvernig viðrar á litlu lömbin hér heima. Það verður dálítið lægð hefur verið í dag í námunda við Vestfirði. Í nótt fer lægðin til austurs með norðurströndinni og morgun veldur hún norðanátt á landinu á bilinu 5-13 metrum á sekundu. Það verða dálítil él landin norðanvert og fremur kalt þar, hiti að 5 stigum.
Sunnan til á landinu má búast við björtum köflum og hitinn gæti náð alltaf 12 stigum í sólinni þegar best lætur. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Eftirmaður heimsleistans í golfi, Scottie Scheffler, var handtekinn í morgun þegar hann braut umferðalög við að reyna að komast á keppnistað PGA-meistaramótsins, eins risamótana fjögurra. Hún var sleppt eftir bókun og fékk að halda keppni áfram en ákærur bíðans. Þorsteinn Halldórsson, landsliðsþjálfari kvenna í fótbolta, valdi í dag leikmannahópsinn fyrir tvo mikilvæga leiki gegn Austurríki í undankeppni EM. Það bara skemmtilegt vonandi. Og Valur getur á morgun orðið fyrst íslenskara liða til að verða Evrópumeistari í handbolta. 44 ár síðan Valur lék til úrslita í Evrópukeppninni síðast. Og hefðum ekki selt nógu mikið að klóst papír greinlega. Þetta á meira til í íþróttum kvöldsins. Þá skulum við fara yfir helstu fréttir þessa fréttatíma. Katrín Jakobsdóttir tekur forystuna í nýjum þjóðarpúlsi Gallup og Halla Tómasdóttir heldur áfram að bæta við sig. Þeim fækkar sem hafa ekki gert upp hugsi. Aðgerði ríkisstjórnarinnar fyrir Grindvíkinga og Grindvísk fyrirtæki verða framlengdar og stuðningur við fyrirtæki verður aukin. Nýjar aðgerðir voru kynntar á blaðamannafundi í dag. 9000 Úkraínumenn hafa flúið heimili sín í Kharkiv héraði undan árásum Rússa undanfarna viku. Rússar hafa hertekið 12 bæi og þorp. Umdeilt undanþágulyf virkar best við ungbarnakveisu. Þetta kemur fram í nýrri íslenskri rannsókn. 1000 börn þjást af ungbarnakveisu á Íslandi árlega en hún hefur lítið sem ekkert verið rannsökuð. Að vera fallegur, góður, kurteis og mannelskur eru meðal kosta sem heimilisfólk á hjúkrunarheimilinu Eir telur mikilvæga í fari forseta. Þar voru greitt atkvæði utan kjörfundar í dag. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og rúf.is má nálgast allar nýjustu fréttir á íslensku, ensku og pólsku. Þessum fréttatíma lokið, verið sæl og góða helgi. Á RÚF í kvöld. Forsetakosningar 2024 forystusæti. Viðtalsþættir þar sem frambjóðendur til embættis forseta Íslands eru kynntir. Er þetta frétt? Nýr spurningaþáttur í léttum dúr þar sem skemmtilegir keppendur spreyta sig á misalvarlegum fréttatengdum spurningum. Larkin fjölskyldan. Bresk leikinn þáttaröð hina litríku og lífsglöðu Larkin fjölskyldu í Kent sýslu á Englandi 1950. Ég er þinn. Þýsk kvikmyndum vísindakonu sem felst á að taka þátt í óvenjulegri tilraun í skiptum fyrir rannsóknastyrk.